Keke olwayi, keke olwayi, bana betu, yami mwanenu Ngoy Mulongo Jean Michel. Naya monka dya lelo kwisambila pa nkinji ne pa ntyonko ne ngano, bu ye mwadi mufyeme bunwa bwa bakulutu ba. Kyo nsaka kwisambila po dya lelo i pa mwanda wa kishima, nansha lukinji, nansha bya diwi dyadi dyelwa mu kyondo, lufu mukulu, wanga kubepa. Twayile kutala dyuba, Kalunga nyembo tumanya mikenji. Uno mwanda i lufundisho lukatampe mpata lwa buleza lwadi mu muzo wa Buluba ne buyuki dya lelo bwipapile betu abu ba ésotérique. Nansha wa bamweka bu badi na ngenyi ya ino ntanda, bamweka bu twibamona bu i betutabuke batu. Nansha bo kutu mu kintu nansha kimo kyo betutabukilemo. Bakulumpe banena amba lufu mukulu bwanga kubepa. Ya mwanda mwine kala wa kene Baluba ke badi po bapakamanga. Badi bendejiwa na butobo, badi bayukila amba butobo e bwa kwa vidye, me manga adi na makamba kano, o akokesha kuletela muntu wakomenwa kukamona bumi bwa nyeke. Mu buyuki bwa Baluba badi bayukile, ye mwanda mwine tunena amba Baluba badi bayukile kutota Leza mu bya bine bine. Lufu mukulu bwanga kubepa, Baluba badi bayukila amba lufu ludiko, ne kyabutwile lufu, e kyebapele dijina bu Baluba. Kushintula kwa kunena amba bajilwile ku mutambo wa Leza, nansha kusasuka ku mutambo wa Leza. Bene badi bayukile amba, nansha kikatampe kifwainwe kuyuka, i kuyuka amba, nansha tujilula ku mutambo wa Leza, kadi ko tukajokela ka ko twayile ko. Yapo po nsaka kwisambila. Lufu mukulu bwanga kubepa. Badi bayukile amba nansha uwejika panshi, nansha uwejika mu mema, nansha uwejika mu ngitu ya muntu, nansha uwejika mu mutshi, nansha mu kika, nansha mu nyama, ku mfulo kwa ka ukafwa. Mwanda mwine badi batina Leza bakulutu ba. Banena amba, twayile kutala dyuba, Kalunga nyembo tumanya mikenji. Baluba badi bayukile amba, kudi ko twatambile. Ka munene na bisonekwa dya lelo amba kwetu i kulu, banwe bana betu munena Petelo, ke twakekala ipo pamo wa bantu ba pano pa ntanda. Batwe, kikalo kyetu i ko kwa kulu. Twi benyi bayile kunanga pano pa ntanda. Bakulutu ba nabo badi bayukile, bazungu ke bayile, badi bayukile amba, twayile kutala dyuba, kushintula kunena amba, twayile pano pa ntanda, mwanda wa mwinya wa Leza witukunkuje mu bwetu bumi bonso, ke yo dyuba dyo beta bu dyuba di. Mwanda badi bayukile amba, shi twanangila mu dyuba, mu mwinya, byo bidi Kalunga nyembo, ye kaselanga bantu, keke babula bo bwabukila mwa kukajokela kwine ko twatambile kwa, badi bayukile amba kadi na mikenji yako yo katumanga, nansha mikenji yako yo katumanga. Mwanda mwine bakulutu ba badi, ke badi po basaka kwipyapya myanda na bantu, nansha kusaka kwikala na twandanda mo ke twikadile dya lelo konso, upola mambo, konso, wikokela mambo, mu bintu byonso, wikokela bintu bibi bibi. Bakulumpe ba badi bayukile, mwanda mwine umona amba, shi muntu wafu, mu lufu luyampe, mo twashintulwidile dikwabo, badi shi lufu luyampe bamupa lupemba mu makasa. Badi kepaye mitundu, bamupa lutundu mu makasa, amba wakafuta pa kyabo mwa kukabukila. Ino uno muntu wadi ufwa lufu lwa mwiyo we, ke badi wamujika, mujikilwa muntu yense, nansha ye wa muntu mufwile mu makoji, nansha mufwile mu bwivi, ke badi wamujika, mujikilwa muntu yense, uno unenwa kwamba lufu mukulu, bwanga kubepa, twayile kutala dyuba, Kalunga nyembo, tumanya mikenji. Ye wa uyukile na byawa, badi bamupa mu dikasama, bamupa lupemba, nansha bamupa lutundu, bu ukafuta pa kyabo ko enda, mo badi balayila mufu shi kafu. Bino bilombola amba nansha bantu badi na buyuki bwa kuyuka amba, shi muntu waenda na lupemba, udi pamo wa muntu wadi utoka pa ino ntanda, bantu bamukulupile, bayuke amba wa bine bine, ne kwaenda kwa ende utoka. Shi kadi abate kuna lutundu, na lutundu yo beta bu mfalanga bamupa nansha malungo mu makasa amba akafute pa kyabu, badi bayukile amba, bwine bupeta bupewa muntu ku makasa bwa ukebufuta washinta kaenda bo bwabukila bukwabo. Kushintula ko kunena amba, yo mwita bu ntalenta. Byo bya bilumbuluke byetupele Leza kwikala nabyo pano pa ntanda bu byepelo, Tubitamije, mwanda kunena amba, ko twenda tukebifute pa kyabu twabukile bo bwabukila. Bamone bakuluntu ba badi bayukile buleme bwa lufu, badi bayukile buleme bwa kwikala muntu wa mpiku wa mambo ne kwikulakula mu bintu bishileshile. Iki akyadi kiyukile bakuluntu. Mais Kalunga Nyembo tumanya mikenji, badi bayukile amba bukila bwa Kalunga Nyembo, kudi bantu basaka kwiya. Kalunga Nyembo tudi miswelo ibidi twe mushintulwidile po mu mafuku a kunyuma. Kudi Kalunga Nyembo, kano katumanya mikenji ku bano bapewa lupemba, nansha bapewa bintu mu makasa mwanda kunena bakafute pa kyabo bende bakabuke. Kudi ko badi beta amba Kalunga Nyembo ka musono. Wikile musono iyo twita bu panari. Lwija, bamo betanga amba i lwija, bamo amba i musono. I Kalunga Nyembo ka masusu, ye kwadi kwenda bo ba bantu badi bamwekele bu badi na binkanda ngobo bikatampe mu bibundi, badi bepaijangana nansha badi bu banganga, bo ba badi bamwekele bu i baluma, bakafwidile shi mu makoji, bakafwidile shi mu kwiyowa ne bika bikwabo. Mwanda bo ba ke badi pa bajikwa mu jikilu wa bantu bonso, badi bayukila amba benda ku Kalunga Nyembo ka musono. Ye mwanda mwine bukila bwa lufu bwa Baluba badi bayukile kintu kimo. Badi bayukile amba bukila bwa lufu kudi mikeulu ya mwinya yo beta bu bankambo. Bo ba bafwile mu mbi ya mpeba. Ino, shi dya lelo twenda kubafundisha mwanda wa Leza banena amba i ba saint. Pena kudi nabo badi bayukile amba kwa bukila bwakadi, kudi Kalunga Nyembo ka musono nako kudi batumanyanga mikenji kuya kusela bo ba badi na bilongwa bibi pano pa ntanda, bende kuko ka Kalunga Nyembo ka musono kushintula amba bakasusuke. Ino i buyuki bwadi na bakuluntu bapangala patala lufu ne patala bumi, kyadi kibakwasha kuyuka mwa kunangila pano pa ntanda kutina kupya mambo mavulevule. Mwanda badi bayukile amba twayile kutala dyuba, kuna amba twayile kulonda mwinya, kikiswa mutima kya Leza, kitukunkuje mu bwetu bumi bonso. Mwanda Kalunga Nyembo kakatumanya mikenji ya kuya kwitusela, ke twenda ko twayile. Mais uno nandi udi na ngikadilo mibi, wadi uselwa, waenda, i ku Kalunga Nyembo ka musono kushintula amba i kuntu kwenda babi. Ye mwanda mwine badi bayukile amba shi muntu wafwa biyampe waenda kwa monga. Monga i mwikeulu wa ku Kalunga Nyembo ka bantu bayampe. Sasa banena amba waenda kwa monga bufuku, monga bufuku, i kunena amba waenda ku Kalunga Nyembo ka musono, kudi ye wa mubi, ne bantu bonso babi, ke yo mwita bu Satana kadi. Kino kikisa kushintula amba nanshi bakuluntu ba badi bayukile na byabo. Ye mwanda mwine bakomba kiondo baendeleja kwana amba balumyana mu nkukila, balumyana mu nkukila, lufu mukulu bwanga kubepa. Bo badi beta amba iya mu nkukila eyi, i namoneke kyo nkyamwene, wakamone kyakamwene, nanshi iya muyuka amba nafwilwa. Mino uno nafwilwa nandi uno, kunena amba wayile nandi kutala dyuba. Kalunga Nyembo kabatumanya mikenji, kabaya kabamusela, waenda, na bya bantu bonso bayuka amba wafwa. Mais uno muntu wadi ombelwa kiondo, kadi po muntu yense, wadi kaye, wadi na bilongwa biyampe wa shi wafwa. Shi bano tu badi bamweka amba wakafwila mu bwivi, wakafwila mu makoji, wakafwila mu mwiyowe. Kadi ke badi po bajikwa na mujikilwa nga bantu bonso, kwadi kwenda tuka bantu bakola kina, shi mwiyowe, baela po ntangi, bamutula ka pene pa wanza kubola, ususukila ka mwine mwati, ne bikabola miti, watimukila abo ke bakaya tuku kulapila bitupu kina ki. Alors, kino kyo nanisaka kufundisha dya lelo i muyuke amba muzo wetu wa Buluba, wadi na buleza, wadi yukila amba pano pa ntanda twayile kunanga. Twayile kutala dyuba, kushintula amba twayile kulonda mwinya, mwanda kusaka tuyukidishe bukatampe bwa Leza, pene kadi Kalunga Nyembo kaketusele ke tukajokela ko twadi. Badi bayukila amba lufu i dishinda dya muntu yense, mwanda banena amba lufu mukulu bwanga kubepa, lufu lwadi ko tamba kala, bakuluntu ba badi beluyukile, mwanda banyama badi bafwa. Miti yadi yuma yafwa, mishipa mu mema yadi ifwa, mwanda ke badi bo batulumuka. Ye mwanda mwine shi twaenda nansha kubatanga mukanda ukola. Twivwanyika amba Leza, anani, Kaina ne Abele pa kwilwila na mwane baipaya, kwipaya nyama, ye waipaya nyama. Ye wakasela bya mu budimi. Donc, lufu lwadi ko, bakuluntu ba badi beluyukile, mwanda badi banena amba lufu i lukulu. Padi bumi pa, ne bu lufu nalo ludi ponka. Pene papo, kyo twasaka kwifunda po, i bintu bisatu bikatampe kuyuka bakuluntu ba badi bayukile lufu, badi bayukile amba twi benyi pano pa ntanda twayile kutala dyuba, dyuba ye mwinya, mwinya ye Leza, mwanda kunangila mu kiswa mutima kya Leza, mwanda kumfulo kwa Leza ukatuma mikeulu yandi kuya kwitusela, yaye ku Kalunga Nyembo ka monga, kwa monga kwendwanga kwa, aye asele muntu, muntu wakaenda mu ndowe ne mu nsangaji. Penepa uno unanti wadi ufwila mu bintu bibi, bakulu tuba badi bayukila amba, i lufu mukulu, twayile kutala dyuba, Kalunganyembo tumanyamika, kika kidipo kano Kalunganyembo kwa monga, ke kwa monga bufuku, bakulumpe badi bayukile amba monga i mwikeulu wa mu mwinya wa kutala ku boba bafwa lufu luyampe, uno monga bufuku yaye Satana, ye mwanda mwine ye wa muntu badi bamwela dikala, shi wafwa mwanda kutina amba kadi wakajoka kuya kubutulwa monka munomu. Ebo badi banena amba, lubutulo i busangu. Byo bidi lubutulo i busangu, badi bapela ye wa muntu ufwile mu bibi wa, aye kadi abutulwe monka mwanda badi bamwela dikala. Ino ko uno wadi ufwila mu biyampe, badi bamupa lupemba. Nansha uno ye mwanda utwadi nawo dya lelo kusaka kwimushintulwila. Mwakoka iko, yami mwanenu Ngoyi Mulongo, Jean-Michel, nanasake namba dya lelo, tuyabile kano ka kipindi, muyuke amba nanshi, bakulu tuba badi bayukile, kufwa ne kusanguka, lubutulo i busangu, badi bayukile amba, twayile kutala dyuba, badi bayukile amba, lufu ludiko tamba kala, ne kuyuka amba, Kalunganyembo katumanyanga mikendi. Tulunganyembo twa i tubidi. Kudi ka monga, kudi Kalunganyembo ka monga bufuku, iya yo twita bu Satana, mwakoka iko, yami mwanenu, Ngoyi Mulongo Jean-Michel, bavule bamwitanga Mamukulu Tuba, mwanda twekala mu ludingo lwa bantu bakulumpe, mutala ka mwafyonta kena mpala amu, mwakoka iko.